Anukul Chandra Chakraborty, bono Thakur Anukul Chandra hwnwi bo sinijago, bo khoroksa wanjwi bosongni tongthar phwrwngnai. Anukul Chandra Satsang mungwi bodolni bo songchaphang. Bo British Bharatni Bongo Pradeshni Pabna jela Himayatpuro achaio, abo tabuk Bangladesho khobjak. Jharkhandni Deogharo bo paithakni hama sachu langkha. Koktisalo Thakur Anukul Chandra-ni philsara 35 achaima sal rwgwi Agartalani Rabindra Shatabarshiki Bhabono bini achaima sal palijakha. Bini achaima sal palaithani aro thangwi manjakha hasteni kwcham montri okra tabuk Rajya Sabhani MP Biplab Kumar Deb. Thakur Anukul Chandra-ni hamari yachagwi kha. O salo kokthum bwswngo dada sida wngwi hasteni montri okra sakha, hasteni 37 lakh lukurokni bagwi kaham tei hamkraini bagwi hamari sankha bo hwnwi. তথা 37 লক্ষ ত্রিপুরাবাসীর জন্য শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্রের যে উৎসব, সেই উৎসবে আমার গুরু তো বাবাই দা, তো আমি গুরুর কাছে এটাই প্রার্থনা করব, ত্রিপুরার মানুষের সমৃদ্ধি হোক, সুখ হোক, মানুষের জীবনের সব সুখ শান্তি আসুক। এটাই আমি যখন প্রার্থনা করি, সেটাই শুধু নিজের পরিবার নয়, পুরো ত্রিপুরাটাই আমাদের পরিবার। আমাদের সমস্ত গুরু ভাইয়ের সঙ্গে সঙ্গে আমি বারবার বলছি, সমস্ত মানুষ এক দিশাতে চলুক, আর ঠাকুরের আশীর্বাদে আমরা যাতে নিজের জীবনকে সুন্দর করতে পারি, এটাই আমার প্রার্থনা।